oh god mod god mod mod di tra te di retteno occhio già jarno 0 38 gta in god mod occhio a occhio che sta venita di occhio occhio scarlett c'è dietro c'è dietro scarlett bravo vedi l'oppressor si è distrutto e lui non è morto god mod full god mod che schifo nandro un altro da aggiungere alla lista c'è credo guarda quanta polizia c'ha vogliamo toglie ma si dai proviamo l'ultima cosa che faccio prima di andare a fare la gara vediamo se riesco c'è vedi se riesce a tenertelo buono a terra per favore vai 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 veloce meccanico su veloce meccanico vai bello ora ce n'è la occhio occhio eh sto a venire la bravo si lo fai crede che tu ti fai la lui tequila lui è forte tu sei debole e invece tutta una trappola eh bravo fallo venire qua zi fallo venire qua per favore vai preso preso subito subito al primo al primo tentativo vai spaccalo scarlett fai gli passare la voglia di giocare a gta sto tizio guarda lo che è quitta guarda lo che è quitta guarda lo che è quitta quittato beh easy easy ezz grande zio abbiamo vinto bravissimo fra fra me va da società perchè io non ne posso più questa polizia bravo fra bravissimo zio questa era salvo comunque la clip però comunque bravo bello l'hai tirato lì sulla strada stava dentro una cosa come si chiama una limousine che schifo che schifo mamma mia questo c'è questo ha entrato ha messo la god mod ha provato a killa un pari dei giocatori hai visto che io non fortuna che l'ho visto poi tu non ne parliamo proprio ha riprovato con te un'altra volta e c'è il masto fregato ha quitato subito mamma che schifo io io veramente ma manco ci ha provato a sparare vabbè a parzi non c'aveva le armi vabbè sì io me ne vado a fare sta gara va ti serve una mano vado a fare sta gara e dopo di rientro in caso non c'è un'altra volta Grazie.